Kin Radetzky mar net opbrekke. Hy moat even oefene. Thús hâld ik rekken op jim.